Oke teman-teman, kita lepaskan saja. Kita akan coba sini teman-teman. Kita akan coba di sini teman-teman. Langsung dapat teman, cerucokan. Sayang rusak ya, mapulut. Mantap juga teman-teman, cerucokan. Dapat 1 poin teman-teman, cerucokan ya. Kita akan coba pindah tempat lagi teman-teman. Oke teman-teman.
Mantap teman-teman, dapat 3, dapat 4 ekor. Dapat poin lagi teman-teman. Wih, mantap jiwa. Lihat teman-teman, poin hari ini ya dapat 6 ekor burung. Ini ada 3 jenis burung teman-teman. Ini ada cocokan dan ini tahu burung apa ya? Ini burung kecil-kecil. Kita lepaskan lagi aja ya teman-teman, biar hidup bebas dalam liar. Oke teman-teman, kita lepaskan saja. Oke teman-teman, mantap. Oke teman-teman, jangan lupa bantu subscribe supaya kami lebih bersemangat lagi, dan jangan lupa aktifkan juga lonceng notifikasinya supaya teman-teman tidak ketinggalan keseruan kami. Oke teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa juga ya bantu subscribe supaya kami lebih bersemangat lagi. Oke teman-teman, cukup sekian video kali ini, semoga berjumpa lagi di lain hari. Oke, cukup sekian hari ini, demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.